ДӀадерзаде, дӀадерзаде. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Кхыдолча аятех, хьурфех Дала вайна бенна маьл, Даьла ший дола, Даьла элча хиннавар сий долча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, вай устаза Хьажийна балар. Кхыдолча хӀаман михийна къинтӀера денна цу сахарата сий совгӀата балар. Вай баларах тара вай балар дац, шийгара лури беркате, вайгара совгӀат де. Цунах маьл йоалдаь, маьл йоалла цу сахаратага дӀакхоачаш. Дала цунах маьл йоалдаь, Ӏаса яле, Ӏаса тӀа йоаккхийта. Ӏаса еце, даржехь, мулкехь сов йоаккхийта. Дала ший шорта хинна бола къахетам, ший элчан шапаӀат, вай устаза орца беркат, цунга вайга, вай даьшка, ноаношка, Мухьаммад пайхамара умматага кхоачаш долча ший наха Дала нийсвожал даьра. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Жабраил, хьадахьа вал укхаза. Жабраил. Хьадахьа вал укхаза. О, вот, иди, да, вот, да, вот, да, да. Мел дӀакхайкабаь ба, цхьа саг йист ма хилда. Мел бехке саг хьатӀавоалаш, мух бехке ба. Чу-чу гаш да, цхьа саг йист ма хилда, мух дӀаболабе вац. Диъ доаккхаргда, тешаме хургда. Дукха нах болабе, кхоъ баьхкача тӀа, диъ доаккхаргда. Хьусен. Салават дӀааьле, салават дӀааьле, мух дӀаболабе. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على الأنبياء والأولياء والمرسلين. آل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший укхаза Ӏайша уралаттар, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш. Дег яьккхача 70 эзар зикар бихи мел, пайхамара салотех баьнна мел, мичара Къуръан аятех баьнна мел. Догӏа беча шахӀадатех, астагӀфируллахӀ, Даьлагара гешт дар. Фуннагӏа бахьан долаш Дала вайна бенна мел, Даьла ший дола, Даьла элча ва сий долча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, вай устаза хьажийна бала. Ӏадача хӀаман михийна къинтӏера денна цу сохьрата синцогӀа. Оаш баларах тара вай балар, Дала ший йола беркате бе. Вайгара совгӀат де, цунах маьл йоалде. Мел йоал цу сохьрашка дӀакхоачаш. Дала цунах мел йоал де Ӏаса еле, Ӏаса йоаккхий. Ӏаса еце даржа мунтехь сов йоаккхий. Мел ший цун болу къахетам, ший элчан шапаӀат. Вай устаз оаца беркат цунгара вайга, вай даьшка, ноаношка, Мухьаммад пайхамара умматага кхоачаш долча ший Мухьаммад. Дала нийсвошал дера. آمين. الحمد لله رب العالمين. يا حي يا قيوم. اللهم Мухьаммад, дӀалийш балий? Башир, хьадехки. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Даьла ший дола, Даьла элча хинна, сий долча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара бала. Вай устаза Хьажийна бала. Вай сахьата цун совгӀата бала. Ар балара тара вай балар, Дала ший вури беркате де. Вайгара совгӀат де, цунах мел йоагӀа де, мел йоагӀа сахьата дӀакхоачаш. Дала цунах мел йоагӀа де, Ӏаса де, Ӏаса де. Ӏаса де, цун даржа мурдаш совгӀат. Дала ший шарӀ хинна, къахетам ший элчан шафаӀат. Вай устаз оцу беркат тӀагӀолла вайгара даьсса Мухьаммад пайхамара умматах воацар. Ер мел дика хилча, саго тамаш езаш, укх даьга, наьнага чӀоагӀа дика дана, дика дана дар вай. Ер ший дика цкъа дийна, укх охьавара, дехьа тӀагӀам баьгӀа бераш. ТӀагӀара цкъа дийна, ший дажо бераг хинна, вахча хинна, цӀенхара бӀарахьежа, цкъа сона бӀаргаяйнай саг. Из чӀоагӀа дика саг яр. Даьгара, наьнагара дӀаделча дийна, ер цӀен хьанал ер тамаш ювцаш. Е мел дола оарц бӀаргадайча хьанал ер даькъала хинна белгало ум. Йихи бусай варжа ум сагот дийца, е мел дола оарц дӀаден. Кхоачам болаш да. Дала даькъала йойла, Дала зерат масар долда. Ламаз, марха дар укхун. Чувена саг чӀоагӀа везаш яр ер. Дика дезал кхебар укхун. Шоана Даьла раьза хилва, Даьла духьа хилва, ер бӀанз Ӏамал баьккха. Дала гешт долда. Амин, амин. إلا الله. إلا الله. шийна гаргара Я АллахӀ, раьза вийнарг, раьза вийнар ва шуна. Я эгӀаз вахийтинарг, шо эгӀаз вахийтинарг ва шуна. Дала нах хилийта Ӏалам ва шо хьасийчу дийна. Шиъати имани вегӀа. Шиъати лар дог.